Use mochen ngang upwe kan tingor ngonuk kopwe fitiei. Sipwe anneani fengeni ika sipwe akkom iotek me mwen ach sipwe pwan suki an Kot kapas. Tingor Kot epwe emwenikich o anisikich non an kapas pwe sisap chok apasa, nge sipwe wesewesen chon manaueni. Sia iotek. Nesen annim ngonuk Jiowa Kot mi napanap non nang. Kinisou chapur ngonuk ren ei manau pochokun ka sopweno me fang ngenikem. Kinisou ren om umoumoch, om kirekiroch. Kosap nikitikemi non am apwangapwang ika non am weires ika non am nipwakingaw. Kose mochen ai Kot, tumunukem o emwenikem meinisin. Non iten Jises Kraist ua iotek, omusano ai tipis. Amen. Iwe, nouch wokisin ikenai, iwe sia kuna ika sia angei seni ewe puken Efisos sopun 4 wokisin 32. Efisos sopun 4 wokisin 32. Iei met a apasa: Nge oupwe eani kirekiroch o nenukoch nefinemi. Oupwe omusomus fengen usun chok Kot a omusano ami tipis ren Jises Kraist. Itenapen ach ei nesen sia era kirekiroch nefinach. Kirekiroch nefinach. Nefinen io sipwe eani kirekiroch? Ach itenap era sipwe kirekiroch fengen nefinach. Mei wor echo poraus me non Paipen sia kuna seni puken Luk sopun 10, poputa seni wokisin 25. Itenapen ei poraus era, ewe porausen awewe usun ewe re Sameria. Iwe emon sensen annuk a feito ren Jises pwe epwe sotuni, o a eisini, Sense, met ngang upwe fori pwe upwe manaueni manau esemuch? Iwe Jises a ponueni, Met a mak non ewe annuk? Met ka anneani? Iwe ewe mwan a ponueni, Kopwe echeni ewe Samon om Kot ren unusen nenukom, ren unusen ngunum, ren unusen tufichum, me unusen ekiekum. Kopwe pwan echeni chon orum usun pwisin om echenuk. Iwe Jises a ponueni, Mi pung minne ka apasa. Iei usun minne kopwe fori, iwe kopwe manau. Nge ewe sensen annuk a mochen pwarano pwe i mi pung, iei minne a ureni Jises, Nge io chon ori? Iwe Jises a ponueni, A wor emon mwan a feino seni Jerusalem pwe epwe feitiw Jeriko. Nupwen a fetan won an, ekkoch sossona ra sau o turufi. Ra angei pisekin meinisin, ra awata o nikitano pwe a arap ngeni mano. Iwe a fis pwe emon souasor a fetanoto won ewe an, nge nupwen a kuna ewe mwan mi feiengau, a rik seni o fetan won ewe an ewe epek. Pwan ina chok usun emon seni ewe einangen Nifai. Nupwen a pwarano ewe ie, a pwan kuna ewe mwan, nge a rik o a fetan won ewe epek. Nge emon chon Sameria a pwan fetan won ewe an, o a tori ewe neni ia ewe mwan mi feiengau a kokkon ie. Iwe nupwen a kuna, a fakkun tongei. Iwe a feito ren, a epiti kinasan kewe ngeni no me wain, o finiti ngeni otei. Mwirin a ekieta ewe mwan won noun we man, a uwano ngeni eu imwen wasona, o a tumunu. Sorotan ewe ran a angei ruofoch foun moni sinifer, o ngeni minne an ewe imwen wasona, o a ureni, Kopwe tumunu ngeniei atei, nge nupwen upwe niwin sefanito, ikei upwe monatiw meinisin minne esap naf won niwinin. Mwirin Jises a eisini ewe sensen annuk, Met ka ekieki, io nein ekkewe unumon mwan a fori fofforun emon chon orum ngeni atewe mi feiengau ren chon sona? Iwe ewe sensen annuk a ponueni, Ewe emon mi ani kirikiroch ngeni. Jises a ponueni, Kopwe feino o fori usun chok met i a fori. Met ren amwararen ei poraus Jises a aporausa ngeni ekkewe aramas? Nge kich ikenai Jises a pwan aporausa ngenikich. Nouch we itenap sia era kirikiroch fengen nefinach. Ena kapas eis, ifa usun ei manauen kirikiroch fengen nefinach? Jises a pwar ngenikich echo tutunap, a pwan aiti ngenikich usun ei manauen kirikiroch fengen nefinach. Mei wor ruemon ekkewe souneng ra komoto, ra kuna ewe chon feiengau. Emon souasor, emon re Nifai. Chon Nifai ir mi fat pwe ir chon angang ngeni ewe imwenipin usun chok pwan ewe souasor. Nge ir me ruemon ekkewe souneng nupwen ra kuna ewe mi feiengau, iwe ra feino epek ewe an amonungau seni o su seni ewe chon feiengau. Mwirin chok Jises a aporausa nge emon chon Samaria a feito won pwan chok ewe an, iwe a kuna ewe aramas mi feiengau. Ewe aramas mi osupwang. Iwe nupwen a kuna, Jises a aporausa pwe ewe mwan a anisi ewe mi feiengau. A chenifi kinasan kewe ngeni era oil. Mwirin chok iwe a kacheni tukumano feiengawen ewe mwan kewe. Iwe a eki ekata won ewe donkey, feino ngeni ewe eu nenien wasona, iwe a ereni repwe tumunu ewe mwan tori an epwe chikar. Nge i epwe niwinsefanito, epwe anisi. Kich mi pwan tongeni apasa nge ion neir e manaueni ewe manau Kot e mochen pwe repwe manaueni. Ekkewe ra eita ngenir pwe ir souneng, ika ekkewe a wor rer title-un ekkewe wis non namanam, ika ewe emon mi ani tong. Nouch ewe wokisin e apasa ngenikich non puken Efisos sopun 4 wokisin 32, era, oupwe ani kirikiroch o nenukoch nefinemi. Oupwe omusomus fengen, usun chok Kot a omusano ami tipis ren Kraist Jises. Met. Ika pwe Jises epwe aiti ngenikich ewe sasing ren emon wasona, ika emon re Samaria a tongei ewe emon mi feiengau. Ua nuku mi tufich ach sipwe tongeni era nge Kraist e aiti ngenikich ewe sasing, e kaeo ngenikich souneng. Pun ese wor namoten sipwe iteni souneng. Ese wor namoten sipwe angei ekkewe it mi auchea, ekkewe it mi pin me non ach namanam, nge sise manaueni manauen tong. Ese wor manauen kirikiroch, ese wor manauen nenukoch me omusomus fengen nefinach. Ngang upwe pwan wau ngenikich och testimony pwisin pwan ai. Non ei fansoun, aua kan kaporaus me ai famini. Iwe mi wor och mettoch aua fos won, nge mei tufichingaw ngeni emon souneng an epwe manaueni, ekkewini mettoch oput aramas. Mei pung me kich souneng mi kich pwan aramas, mei pwan metek netipach ren met aramas re fori ngenikich. Iwe fan ekkoch sia cheno ach song, sia cheno ach riaffou. Nge sia monnukono met Kot e pwari ngenikich, ika met Kot e mochen sipwe fori. Iwe, ngang ua ereni ai famini nge, ewer, omusano tipis pwan men kan weires netipei. Ina pwata ngang use pwan tongeni upwe pwan mokutukut ika fori ena sokkun ren ai oput aramas. Iwe punuwei we a ereniei nge, iwe kopwe toti seni wisomuno. Pwe ese wor namoten kopwe akkafanafan, ese wor namoten kopwe apasa iten Kot, nge en mi oput aramas. Kese tongei noun Kot aramas. Nenukei ngang ua fokkun song, ua mengau, ua niriet. Mak ion nein ngang me nemenem ewe, ifa, ewe chon angang ngeni Kot. Ekkewe kapas eis ra kan poputa me pwer non netipei ika non ekiek. Nge ua pwan ekiekino, ua fanafanano pun inamo ika mi emmetek ewe kapas ewe famini a ereniei, nge esap minne mwan. Esap minne mwan ewe ititin kapas u rong. Met namoten sipwe akkafanafan, sipwe apasa iten Kot, nge kich mi oputa chon oruch. Kich mi oputa aramas. Esap fen iei met ewe Jises a eani annuk ngeni kich souneng? Era kopwe tongei chon oputok, ioteki ekkewe chon eriaffouk, efeiochu ekkewe chon kapas mi ngau fan itom. Jises ese era kopwe tongei ekkewe chon tongeok, pwe e fen era kopwe tongei ekkewe chon oputok, ekkewe chon eriaffouk. I knew my wife was right nupwen a ereniei ewe. Iwe ua tipetekison non netipei pwe ua mefi nge mei pung. Mei fakkun pung met ena ke era. Iwe ua komochuno poun punuwei, ua ereni, omusano ai tipis. Nge kinisou chapur pun ika esap pun om ereniei ena, ngang usap mefi nge met ei ua ekieki ese pung. Kinisou ren om tongei me om chukuei, pwe ngang upwe fori wisei ngeni Kot, pwan ngeni noun Kot aramas. Paipen a erenikich, ekkewe kich souneng, sipwe kinikinoch fengen nefinach. Sipwe ani tong fengen nefinach, sipwe omusomus fengen. Sisap manaueni ei sokkun si chok apasa chok ren awach, nge sise fori. Pwe sia winiti ekkoch hypocrite, ika ekkoch chok chon anapanap. Souneng chok ren mesen awer, nge ese wesetan fori netiper. Sipwe wesewesen fori ngeni pungun angangen wisach souneng. Mwen mesen Kot. Mwen mesen Kot. Iwe, kinisou chapur. Anuku oua kan pwan iei ren afanafanen ikenai. Sipwe kan pwan iotek fengen. Iwe, sia pwan soposopono non ach ei program. Kinisou chapur ngonuk Jises ren om tumunu iken meinisin. Kinisou ren pwan om afanafan ngenikem. Kose mochen ai Kot, kopwe tongeikem o anisikem me emwenikem pokiten am mi kan nipwakingaw non am souneng. Anisikem pwe aipwe tong fengen nefinem, aipwe kinikinoch fengen. Ai Kot won nang, iei ai iotek me ai tingor ngonuk non manamanen iten Jises. Amen.